bonito, doña Florinda, y muchas gracias. Las que le adornan. Digo, por nada. Bueno, y ahora a ti, ¿quién te hizo llorar? ¡Usted! Pues no le hagas caso y dile... ¿Tú por qué? Porque usted me regaló unas raquetas de ping pong y me regaló unas pelotas de ping pong, pero no me regaló una mesa para jugar ping pong. Bueno, Popis, es que no es lo mismo el precio de un par de raquetas y unas cuantas pelotas que el precio de una mesa. Pues en eso debió pensar antes de permitir que me forjara vanas ilusiones. Óyeme, yo no soy más que un simple profesor de escuela. Ese es su problema. Y para poder comprar una mesa de ping-pong hace falta ser un hombre rico. De acuerdo. Le voy a decir a mi papá que la mande para acá. ¿Que mande qué cosa? La mesa de ping-pong que tenemos en la casa. Para que aprenda. Mira, yo mejor me voy. Popis, ¿no has visto si ya regresó la Chilindrina? No. Pero ¿sabes qué, chavo? Yo tengo una cosa que tú no tienes. Es que fue a comprar unos huevos. Mira. ¡No! ¡No! No se partió. ¿No se partió qué? El huevo que tiraste al suelo. No es huevo. Es una pelota de ping pong. Ah, pues parece huevo. Ay, chavo, tú nada más piensas en comer. Pero ñoño ya va a poner la mesa. Eso. Ñoño va a poner la mesa para que yo me siente a comer y entonces voy a comer muchísimo, ¿sabes? No, chavo, la mesa que va a poner ñoño es una mesa de ping pong. ¿De qué? Ping pong. ¿Que tú no sabes jugar ping pong? No, ¿cómo se juega? Ah, mira, te voy a explicar. Primero que nada, cada uno debe de tener una de estas raquetas. Sí, ¿y luego? Luego viene lo más difícil. Tienes que pegar con esta raqueta, pero procurando que pierda el otro. Tú das uno, yo doy otro. Yo doy otro, tú das uno. Y así sustantivamente, ¿entendiste? ¿Pero cómo se pega o qué? Ay, chavo, es muy fácil. Mira, deténme aquí. Te voy a explicar. ¡Ay! Ya me fijé cómo es, me toca. ¡Ay! ¡Ta, ta, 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 ta! Es que la Popis me dijo que así se juega. Sí, pero es que se atravesó el muy menso. Yo le quería pegar. Oye, ¿cómo dijiste? Que usted se atravesó, ¿no es cierto? Sí, pero dijiste, se atravesó el muy menso. Por eso, porque usted se atravesó. Yo dije que el que es menso es el chavo. Y es menso porque no entiende las cosas. Mira, cállate la boca. ¿Sabes si dejé mi sombrero olvidado en casa de tu tía? ¿Por qué no me respondes? Porque usted me dijo que me callara la boca. ¡Adelante! ¡Está abierto! Doña Florinda. ¡Profesor Girafales! ¡Qué milagro que viene por acá! Pero se acabó de estar aquí hace un momentito. ¡Ay, es verdad! ¿Sabe? Vine a buscar mi sombrero, lo dejé olvidado. Ahí está. ¿No quiere aprovechar para tomar una tacita de café? No será mucha molestia. ¡Ay, no es ninguna! Pase usted. Ya pasé. ¡Ay, sí, verdad! ¡Qué cosas! Ahora mismo le traigo el café, ¿eh? No se vaya a ir. Ahora fíjate bien, chavo. El golpe de la raqueta se lo tienes que dar a la pelota. ¿Entendiste? Sí. Pero fíjate cómo lo hago yo. ¡Aquí están los huevos! Los huevos que fuiste a comprar. Pero es que ella también se atravesó. ¿Se rompieron?